Haike Bangladeshi rok chini Tripura burung habai tonghaimani amono to tomose sasinai kunphano kokthai chikrika khugo sanani bwsuk habai tong habia tong amono kaisa salia kwbangma borok o jagao nagorik wngwi citizen borok manui je ka implement wngmani yaklo nor nugino tongna chini Tripura sarunga kwbangma demand rok chimi khlailai tonglaikha borok ka oyang nari phai o jagao document rok tui borok jaga dokhol kai tongbaikha haike o sigango kaisa Saronjit bini Facebook o post khlaimani nukna je Bangladeshi ni ha ari je border area tongmani Sipaijola district Sunamura Boksanagar phachingo a jagao Bangladesh by India ha ari border slamjak border tar katarjak amono se borok senchrebui nok tanglai tonglai illegal babe amo jo to ayang nani phaine rok mukum to tin saiman tonga amo sana nangya hage DM borok no notice remani borok a jagao a notice no borok ignore khlaiye tonglayo hake amoni yagulo DM police tai CRPF rok no tlangai bongma a jagao action naikha nei kwbangma chung mangpli tai nukjaka hake a jagao simia kwbangma amoni yagulo oino thayobo Belonia Sabrum Koila Sohor amtui hai je Bangladesh tai India ha ari kwbangma illegal jaga dokhol khlai borok tai border kinar a border no se borok bongni bit slamai a jagao nok tangi tongbaikha a border kinaro haike border kinar ni ekdom kisa haksal ngna nang kisa meter haksal khlai je propano nok tangna nang tomani bagi mala a jagao BSF rok borok a jagao naikol nani hake border kinar ti borok amo lai sunani tai a jagao secure khlai tonnani bagi amo border kinar kisa jaga khula khlai tonnan nango hake a jagao sa amte hake nok sentre bi tangi tong phla kha amo ayang ti borok mani rok hamia rok fan borok smuggle khlaimano borok hayaka borok fana yang ti borok smuggle khlai daimano ayang narni yang hay ante hay illegal babe borok rangsawe amte hake borok dawi tongmano amo CRPF nini sorkar te kunu fana amo romoi manglak tumani bagi male border kinara amti nok ni bagi ayang mo nok tangjak ka baiki saimanai ba e amte hai system ni bagi no chini Tripura wo kun fano Bangladesh illegal immigrant je phai tongmani amno romoi miya tumani bagi male mukhang mo bongni shem kok mo bongni shem amani bagi je Bangladesh illegal immigrant no romoi maya ngai tongo tumani bagi male sorkar je hapang chawi tongnero borok amono care khlaiya Tripura sarungni je kosto birman ngi tongmani Tripura sarungni je o jaga dokol khlaijak je jaga rok kmawi tongmaimani amono borok sak tharei borok nayani bagai je chini Tripura sa leader hanjangnai rok baksa buksu jotono saya baksa buksu to sak tharei no amono tui kok rok sawi tongo haike joto family ani bagai Tripura sa leader rok bo amono kokti sawi miya ngu haje kobi kok sanan thake haike noro amono tui tam kok sanan muchung je baksa buksu leader rok je amono tui je kok sayangi tongmani joto thancha ngi to kok sarana haje khorong kok samo bai amo ingya haike amono tui nor tam sanan muchung community bising tike saimano je Bangladeshi illegal immigrant rok oro teba hawi tongmani je illegal je jaga dokol khlai tongmani amoro tam sanan muchung community bising tike saimano tabu ki ha jora mai ani baga ang video khaimi ang tongo haike ang try khlai tongo je ani jora ni bisingo ang video khlai ni bagi teb try khlai tongo haike norok support khlai ke belake no sabo hambai video ni like di share khlai di khulumga।